Hallo, is Misha Alison Lang, stúrige Caroline in Jorichen. Agus ha mi os an inse goed mu Guthan. Corum oer a hashing a taving do skrivederen an een kovaun le alpe cruachel. Ma hou skrivig novel, leor njo iction cruachel, njo krunjachig de skielach in garage, agus marahel leoraket an een klomer ha, hashing a geri orst inse gein ma jing, agus etter 10 miele agus 4 miele fachkel as een script a velu kopper a chur hooking. Bi an joing a char a fein missig agus berken wo nech jessigie, feusiger no jolige litriges ille. Gus stuur a horst goed en een dooie char a vi lessig een script agus ga oeligig a son feusigig. Jorum vorm a Harry Leonig een larig lienakking, kolder is a goede vis a vis a jiorst mis kuru een vorm hooking. Hashing as een clinching wo gunje nach el et novel leor njoikschen groegel no krunjig de skelig en garage ulsige groeie. Femi to vi och blindjieke geus non as Chine agus a furog an een alpe. Hashing a kurfaatje honrichtje et tagrien wo gunje a ha a furog as nihillenen no an een skieren doegel agus et dunja a ha ga mis heen maar gu asjenoch no bal jemin ginnig ille. A ha kiramoch LGBTQ is ille, le jolis as een chistem churum, no a dachi et tjachkestach isel. Agus nagaf drug manne hel mishnach aket movie skrivig as se Gaelic, a huf kaintj litrigig no overen ille. Or me churus to phone no postjala en hooking is suring een bring cru ille an zijn cru en tagrig no een sample skrivi aket hooking. Femi to kuristach ron lame jirig jene warst, da wiele fiet sega. Sjoet met ta. Hashing son dogu a chloinching, ex hami dochus kun gavu een kormshaw.